Amasan hitobang nilhah pha imusah u Pathen thangvahna man lang. Chule hiche Kuki History Channel nave ho jouse nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Tuni nikhoa video kahin sem lona ding pen hi hilai hin, sem nom jeh ahipon, sem teitei ding aum jeh a kahin sem ahin, nilhah khat lang video hoa kahin sei banga chun, gal hi akipan ahitan, chule tuni nikhoa CoTU te le SAHILCA ten total shutdown pung 24 call abol chungchang uva hin, hiche a hi ipi hung soh ding ham ti pa chu ahin. Hiche tuni a hin video athang ho ana mu jouse, gamkiphai a thilsoh ho jouse, amaho jouse chu khatcha hi lungkim lou diu ahin. Chule tuni nikho hi inampi dinguva losemna, chule jumna nikho ahin. Hitia ahi a chun, hiche kalai jum bena lou dinguva hi, keiman jong hiche video hi kahin sem ahi. Pathen namlhente hiuve tia, Pathen thuphon in asei ahin, lhagao a namlhente hiuve. Chule eimite hi, Kukite hi, koite hiuvem ti chu eiho chihna a kisutdoh lal u, isutdoh lal u. Chule jat dang ho lekha jihna a kona jong eihon imacha iboldoh theilou chu ahin. Hinlah eiho Pathen hingjing deilhen nam mite ihi jeh uva hi, tuni geiya hi koiyin iti tha chimit ding igong jing jongle, eiho hi salvai jou hi jiuve. Meitei gal hung um ding jong, May a um ding chu, April 16 vel a chu, hitobang Pathen a kona hetsahna, leiset a thilha lengte ho ahin hetsah a, namite kilhohdoh tauvin, gal um ding ahi ana ti ahin. Chule hiche gal sung jenga jong chun Pathen lhagao thuphon atangpon ilah uva, hiche a chun ivil jing uvin, tugeiyin jong atangpon, ihatna diu, chule imitmona diu ho geiya aman iseipeh uva, ibol ding ho geiya nitina iseipeh jing kei u ahi. Ahivangin Meitei te a kona oldomna ahin mu phat uvin, hitobang gal laiya ihuhdohna ho, thil ho jouse chu eihon Pathen pan ahin bolsah, ama direction dungjuiya nakitong jouse chu Koubru te, Shiva te bolin isei uvin, hiche tahsan ho jong chu Koubru le Shiva hoa isei u ahi. Hitobang mun ho chu photchenna ding ahin, hiche muna natong hon jong akou jingin, hinlah houbung jousen ikot u ikhah uvin, chule hiche muna gakikhom ho geiya chu eihon douna inei uva, demna inei uva, chule natoh muna kona haisahna jong chu inei jing u ahi. Tuchung Milong te gal, Ukeng nate ho toh hung kithamna ding pa hi, masanga Koubru pa le Shiva nasei banga chu Meitei gal hi Thangjing Kaosaleng pa tiuvin ana sei kit ahi. Hiche hi hung kitol lhung thotho ding chu ahi. Pathen in Michael Vantil, nagam u kangasah e atin. Chule galjona chu kape ati ahin. Ahivanga hiche galjona chu eihon asan ji hepouvin, Pathen, Apa, Acha, Lhagao Theng hitiuvin, hiche Lhagao Theng thuphon hi eihon Bible mama mangcha in, theory in, practical a bol ding chu ahile, igache uva proof ibol diu ahi, hiche chu bol diu hel in, tuni geiyin i um tauvin ahi. Ahinla tua thoh hahsa hin thoh diu pa hi thil dang ahipon, Bible a Israel te lou chal a, minu nin anao hon, akitha hon a, aneh hon a, akit a khat a neh ding atile, ada tobang leuva khu, ichung uva thilsoh ding ahi, tia hi thuphon ho khu velou chun, hiche a khu imu soh kei diu ahi. Hiche Nick Robert in pasal pa a khu ahile khun, Pathen Lhagao in thu asei ahin, hiche Shiva le Koubru avel a asunga lut kit lou dinga jong thupeh anei a, hiche a khu Pathen amatah, ahileh avantil te ho o hung kijahna dinga amanchah ahi. Chujongle leiset thu aneo neo ho, gal um ding ahileh imasang uva thil um ding phabep khat ho hi Pathen pan hicheho chu asei nom pon, hiche chu Kaosa lengpa atiu, Thangjing pa in hitia chu numei khat sungmangcha a hitia chu ahin sei kit ahi. Tuni nikho hin hiche thuphon ho hi tahsan le tahsan hih jongleu hen, amavang itih nia nisei a chujongle ipi hung lhung ding tam ti chu ahi. Tunia hin ihatnau, ichihnau imacha umpoi. Pathen in Manipur government le Indian government kitho hibang sea thahat chu meithal phai sunga 6000 val alahdoh u, chujongle bomb asang asang, chujongle meichang alakh alakh, hiche toh chun Indian government kitho uva eiho hi suhchimit dinga Meitei ten anabol u ahin, ahivanga eiho thahat thanei vang jong hilou hela, hiche chu ihung galkai u ahi. Hiche chu Pathen kitepna pa chu ahi. Ahin tu chunga hi Pathen a kona eiho namlhan, lhagao a namlhan ihi pau hi Pathen jengin aphondoh jong chu eihon nuisat in nei uvin, hiche muna khun iga patep pouvin, tuni nikho hin thil hi Pathen pan eiho chan dinga asem lou, athu ngailou ho chan dinga asem chu eiho chunga hi hung kino tentuna hung lhung ding chu ahitai. Tuni nikho a CoTU in economic blockade jong hilou, total shutdown akou hin, hiche a jong chun thil umchan chu ivetna le phai langa kona eiho blockade tumkeh ding mong mong a hi ukeng nate alamkai ho hi hunga, hiche chu achena ding gache uva, Senapati lang gaphah uva ahung kile uva hi Naga People Organization kiti hon eiho counter blockade hin bolkhum kit u ahi. Hiche Pathen thu jong ngainom pouvin, chujongle eiho angaina a ini kipoh u, traditional, institutional a ikipoh u pau Pathen chu lhagao ahi iti vang uva hi, apa khanga apa uma, achapa khanga Pakai Jesu lima uma, lhagao khanga chu Pentecost nia lhagao achan u, hiche a chu kichai a chujongle hiche a lhagao pa chu eiho baptize chan phat u le apa acha Lhagao Theng ti vang uva hi ipi ham Lhagao Theng itiu hethei lou khop ma hi imu hin, Bible a kimu dungjuiya chu Pathen hi lhagao hin, ahouten lhagao le thutah a hou ding ahi atin. Pathen chu lhagao hin, tuni nikho hi hiche kinelbou tamna ahung lhung ding ho geiya eiseipeh u hin, eihon hiche chu ikilhen lou hin, tua hin gal hung um ding hin, hiche gal ahung um phat le hin ipi chu ibol diu ham? KBC tahsan in phatecha KBC tahsan dingu, KCC, ECA tahsan hon phatecha itahsan dingu, amavang hiche gal a hi koimacha anung chon um lou dingu, chujongle Pathen thuphon tahsan hon jong phatecha itahsan dingu. Tuni geiya Meitei gal a patna tanglu hela nampi dinga nitina hung tao ho jong hi eihon pachatna se kichang peh lou hin, KNT bol uvin, ni thum ni li ni tao jiuvin, tua mi nikho hijat tao ho hi igamsung uva dinga thilpha jong iti lou hin. Amavang tunia hi itahsan u suhchilna dinga gal hi hung um ding ahi. Gal hi anatna nasa hung um ding ahi. Tunia hin tahsa hin Pathen in thilpeh lentah ipeu jongle, eiho dinga hi Pathen taitomna gam bep ma um ding ahi jeh ahi. Lhagao a ikisuhchilna diu gal hin, chujongle tunia hin ilah u hin, atheng atheng lou, doi le kao ajat jat kium jongle, hicheho chun Pathen thu isel lele uva, ipi ibol u jongle tunia hi eihon hiche thina, tahsa thina chu ineh khom diu ahin. Hiche ahin, eima tahsan dungjuiya hi eihon jong gal isat kit diu ahitai. Ahijongle tunia hi Pathen hou ahung dihlou phat le mihem in jong imacha kibol thei ji lou ahi. Ukeng nate in hiche gal agon jeh uva in nga hallhah u hin, hiche nia ithingnoi ho jong chun iti pan alah theilou ham? Chule idihna uva hiti dihlou tah a thil hung kibol be ham? UNC te chun Thangkam a Kangpokpi a Kuki Inpi te kimupi hin, hiche Kuki Inpi te jong chu, hiche keihon hitobang bang demand kanei uve tia, CoTU, ahichole SAHILCA ho toh kijetoh uvinge jong tilouva, chemna lampi chu asei u ahi. Hiche chu Pangput a chu tunia blockade chu hung kisuboi ahi. Chule inam sung uva hi kivaipohna dihlou, thutah iselmang jiu hin, chule kilhenna iti jongle hin, jana seitohsa, gontohsa ama ajing le kiphongdoh ji hin, public consultative meeting iti uva jongle hin, consult kibol lou hela, hiche mi phabep khat hin kihou jiuva, hiche chu isei jiuva, hiche chu nampi thulhutna dan a isei jiu hin. Ahivangin jat dangte toh ikisuhtona uva hin, hicheho hi kijang thei jilou ahi. Kangpokpi muna chu chemna deina jal a thu UNC le Kuki Inpin nasei khom u hin, hiche chu CoTU toh Kuki Inpi chu hoiche len jo am? Chuchu hin, CoTU le Chief Association hon aphondoh ding uva lom khat chu kiphondoh ahin, chua jong chu eiho kah a communication gap um ahi. Ipi chu jongle chun, hiche ukeng nate a kona thang ahin, gal alunglutna pau, athanopna pau chu ahi. Tunia eiho ikingoh tutu diu ahipon, chule ikilamkai dan u dihlou, chule isei u chom, itoh u chom, hitia ijeh a hi MLA ho jong thipchetna um theilou, popular government kiti poupou a le, amaho jong kipandoh lele jing, mipi suhboi lele jiu hin. Tunia hi eiho sunga ijat miteu, ilo lo ilo tobang uva hi, jat dang toh ihung kitham uva le chun, thucheng khat a kona jong chu eiho mona ding ahin semdoh u ahi. Tunia chu idihnau hijongle chun, amahon hiche a chu pansatna ahin kilah got u ahitai. Hiche eiho Kukite thusim a dinga tuni nikho hi itomna pen u hin, chule National Highway 2, hiche Dimapur lampi a blockade bol ho, gamgi phai a nupi lungna tah a um ho, nangho jouse jong nachung uva, natomngaina chung uva kakipana kahin phongin, chule nathoh gentheinau, nalhisonau, nalainatna jouseu ken jong kahin pohlui. Chule Jiribam lampi, National Highway 37 a lunglut tah a blockade ana bol, mihal chakhat hijongle, gunchu tah a ana bol ho jouse, nangho chunga jong kipana sangtah kahin phongin ahi. Chule Lamka muna total separation che theina ding, chule no to popular government kiti mangcha a lhangsepna nei a rally nei ho jouse, nangho chunga jong kipana kahin phongin ahi. Tuni nikho hin denomination le tahsanna jat chom chom inei uve, ahijongle itahsan ho chun ipi ipi thu eiho dinga ahin pohdoh am? Chule gal le tol a manchah thei ipi ipi um am? Ahileh kalse bena thei ipi ipi um am? Ahicho cheh chu ikipohdoh diu hin, hiche tahsan le tahsan lou thu a hin kinelbou tam bol pou hitin, gal chu lut ding hiuve. Ahetbe nom hon, pao khat le thusei jeng bon, ajat jat na thupi tah ilah uva le, hoilai lai thu kisei ho hi eihon jong kiholdoh u hitin, hiche dungjuiya chun Pathen lunglhaina chu ipi ham ti hi tuni nikho hi ibol diuvin temna kanei e. Tuni nikhon tahsan den tau tin hiche gal hi kiladoh jeng jongle, Pathen taitomna inam sung uva tanglu hela aumna ding thotho ahi a chun, hiche langa hin kei jong kalunglut pon. Amavang tuni nikho hin itahsan cheh u Pathen chu kidoh u hitin, itahsan cheh denomination a chun um u hitin, hiche a kona chu kiging u hite ti pa hi tunia kahin seinom ahi. Chule lhagao thu ikhohsahna jiu hi adang ahipon, ithi niu le ilhagao u chu dangmun kot kihonpeh diu ham, vangam kot kihonpeh diu ham ti pa jeh a chu, gal kon dingte chu lhagao a ikisuhtheng masat u ngaiyin, tuni nikhon gal in jong, Meitei gal in jong inampiu agomkhom jou pon, chule houlam a jong kikhantelna sangtah inei nalai uvin. Chule Israel ten gal akon ding phat diu le, thempu ho, themgao ho thusei chu hoiche pen hidih ham tin alakhom uvin, hiche a kona chu kiheina anei jiu ahi. Tuni nikho vang hi eihon imeithal u isong uvin, chule ichihna u isong uvin, imeithal uvin jong tuni nikhon na atong tapon ahi. Gollhang tampi nei uvin, tu te din na tong thei kit pon ahi. Meitei gal a i hung hoidoh na jouseu, melmaten alo ani hetlou jouseu chu, tuni nikho a eihon Cobra pa tahsan ho, ahilou le thilha bol, hiche thilha kichepna, Pathen pa douna a, thilha pu ho a, thu le la hetna jouseu chu i ngoh uvin, hichu Pathen dinga lunglhaimo umtah chu ahi. Ahin tuni nikhon, KBC Pathen hen lang, KCC Pathen hen lang, Reverend Pastor ho, ajat chom chom a na kinel, na kinel pau, na Pathen cheh, na Pathen cheh chu kouvin lang, tunia hin, amahon asei dungjuia chu, nampi kiheina dinga hi, nahon jong pan nalah diu ahin. Bible dungjuia chu ivetna le hin, thempu ho, themgao ho, amasat uva, la asah uva, gal ajotnau jong aume. Tunia hi, gal hung um popo a le, front line chang phalou hela, mihem ijat jat bang khat i um jiu hin. Hiche, Pathen dihtah houte ahiuva le chun, Pathen thalheng keima ka ume tia, gal hahsa lailai a chu um dingu, taona iman dingu, meithal choi ho toh ikivop mu ngai in ahi. Tunia Milong ten, Ukeng ne ten, ipi bol a eiho inuiseu ham tile, National Highway number 2 le 37 hi, amauva bahsah ahi. Hiche eihon jou inge tiuva le hin, ipi ham lamlhah a kisem diu heta kana sei jing kei ahin. Churachandpur toh Kangpokpi kikah hi, lampi hi sem jong sem hah ahi naisai pon. Hiche Ukeng ne te khat in, IAS khat maimai in jong, hiche Noney District toh, amaho Assam langa chennau, Nagaland langa chennau, lampi asem mat jou hin, government a kona panpina thuma amu lou phatna, vannoi in kithopi thei thei in kithopi uva, hiche chu tuhmatna ding lungthim angaito jou hin. Tuni nikhoa gal le tol hi lai jenga jong hi eihon hitobang lungput chu inei pouvin, abong abai, German Road, Leimatalhang lhunna, chule Tiger Road, anahna a Kotlin lhunna, hiche teni chu isuhtoh a le Lamka lhung dan dan a isei u hin, ahivanga laiya hop nga hop thum chu Milong te gam ijot u hin. Tuna igam leiset u ivetna le mehma kimetna hin, kenga chena thei chan che dingu, gari a touna thei chan itou dingu. Hitia chu keng le gari chu ihal uva, Kangpokpi le Lamka chu ikijot mat thei thotho u hi. Tunia hin, hiche chu nom le da le hon ikisem dingu. Hiche a chu eihon ihin dou u, Manipur Naga ho, imelma lui teu toh hin ihung kitham kit diu hi. Hiche lampi amaho gam, eiho pan ho sese jong chu, amahon changpanna anei diu, eihon jong changpanna anei dingu. Hilai a chu ihat joh uva le eihon lai a chu galkaina anei dingu, lampi anei diu. Hiche chu bou hi. Mi gam saotah hoa hiti chan hung um jong hi Pathen koma kipa thu sei diu ahi nalai e. Amavang tuni nikhoa hi eimi khu hung kimat to peh ahin, abang baiya lampi pa hi tunia hi ikibol phat u ngaiyin. Kenga che thei chan iche dingu. Hichong chu thingnoi ho volunteer hon alhang alhanga mipin kilhonpi diu hin, hiche chu ibol pan diu hi. Guwahati lang, hoilang langa kona che lele pa jong hi tunia hi eiho dinga boi ding ahitan, masang laiya mao gehna kikailhah te tobang bang chu hung hi kit ding ahitai. Tu chunga hi eiho Ukeng nate sanga hi advance tah a kigong chu ihitauve. Hiche itahsanna pau hi sudet u hitin, hoiche pen tahsan ding ham ti pa hi tunia hi ikiphudet u ngaiyin ahi. Chujongle hiche Kuki gam kijopmatna lampi hi eihon ikisem teitei dingu. Mizoram a patna Saikul chan gei lhung thei ding lampi chu eihon gal sunga ikingaito diu ahi. Hiche masanga chu itoh got u jongle itoh theilou hin, gari a lhun teitei na ding ahipoi. Amavang thu kipeh lena ding henlang, emergency a chena ding henlang, akisukha doctor jon ding hijongle, hiche Kangpokpi Lamka ijopmat uva Aizawl lang ilhutna diu lampi hi kingaito diu. Hiche lai ikijopmat nauva hi itha le lungthim u hi hapeh a ipeh diu ahi. Meitei te economic blockade na thi thei te jong chu eihon Hiche Kangpokpi lhanga sum dei jeh a eihon truck ilhadoh peh u ahin. Hiche a chu amaho hung salvai in ahin. Gal sunga lhakhat jen ihin tin uva chu phai sunga anchang man kg a 150 phah ahin. Kol le vai hon jong akicheng juk tahih e tia hung jamdoh go ahitai. Hiche lampi hi ihin hon uva le phai sung hung kihin so kit in ahin. Hiche hon ni ding jeng uva jong chun nam ngailou ho, lampi kihon ding deilou ho chu Kuki chate, Kuki thingnoi ho meichang a ini thi kit u ahi. Tuni nikho a hin Ukengne ten counter blockade abol u jongle eiho dinga aphatna pha ahi tia hi ikilah diu ahi. Ajeh chu eiho nitin doh lou, amahon tin doh ahin. Chule eiho lampi chu phatea hung lhut ding ahin, Meitei te vang chu ikha chom bet diu ahi. Gal le tol laiya chu kel jong ithoh diu, hahsat jong ithoh diu ahi. Tuni geiya Senapati dung, Mao dunga school kaina lai ho hi, tunia mi thilou mana chu, suhtoh thei thei kisuhtoh mana chu, thu hi apha nahisah uva, naum bebe, naum bebe u ham? Amavang jang kei in, na in, na in kijot uvin lang. Gamlah a kona najot thei jongle jon uvin lang. Nalhunna ding kihol tauvin. Chule Guwahati, Dimapur, chethang jong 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 bol tapou hite. Gamdang a kona in hin jon nom mama jongle, Lamka lang lhung uvin lang, Lamka lang a kona chu iti pan nalah diu ham ti pa chu nakibol diu ahitai. Tunia hin eiho chamna ding isei uvin, ahivanga Milong te hin, Ukengne te hin ichung uva chamna lungthim agon naisai lou hi. ZUS Kamson kiti jongle, abon uva hi amaho natoh kho dei hin, amaho mina kho abol ahi bouvin, NSCN IM vannoi a office muntina nakihouna, Christian country jousea kitholna nahol ho chun, eiho Kukite chunga 1993 chunga gal a ihin bol ding uva chu ipi bol uvam, Naga limgat tia hiche mina chu eiho ihin attack u ahin. Tu chunga jong hi Ukengne te asuhtoh lal jeh uva hi, amaho survive theina ding, amaho kah a kitha kimat abeina dinga hi, akigop khom theina ding uva hi Kukite hi gal a abol nom ahi ti kihet utin, chule tunin itahsan pau GMFDI natahsan hih uva jongle natahsan Pathen kitoh uvin lang, chule GMFDI tahsan hon jong hiche dungjuiya chu Pathen ipi angaichat nam, taona angaichat nam, ahileh hiche a kona chu ipi ipi hetthei nam am ti chu hiche gal sunga hi eihon iproof dingu, ijahcheh diu ahi. Amavang hiche a hi Pathen hou thu jeh a hi kiseiset kitai tong mo, inung bol lou diu ahi. Amavang Meitei gal hung kipan ding ahitai, April tarik 16 vel a, 18 vel a thu hetsahna ana um masat banga chu, tu chunga Ukengne te toh gal a ikibolto diu jong hi Pathen in ahin tom a, ahin sol Thangjingpa koma, Pathen lhacha koma Thangjingpan ahung seidoh son ahin, Pathen in ahin sol jeh a chu hung soh ahin. Bible jenga jong chu ivetna le, Job sung jong chu ivetna le, thilha pu jong chu, Satan jong chu, Pathen chate kikhopna a jong gavah lut thei ahin. Vangam thudol, lhagao thudol ho hi eihon Bible a kijih hi, Pathen in ibol jouse kijih ahi deh pon. Hiche kalval hi Pathen pan kabol thei lou ding ahi tina jong aumpon. Pathen chu lhagao ahin, ahouten lhagao le thutah a ahou ding ahin. Vanlaijol a leng vachate a lampi sempeh ding go banga eihon hiche Bible iko dotdot uva tahsan proof ding. Chule tua jong hi ana dammo ajat jat hung um a jongle hin, Pastor hon min demdem sang uvin, nahon jong hiche tobang mun len khu kisem uvin lang, thilha bol hen lang, ipi bol hijongle nataodamna ding uvin, nahon jong bol uvin. Thilha te that suna hiche khu abol hen nati uva jongle, Pathen that chu kou lha uvin lang, nahon jong bol uvin. Hiche chu tu le tua hi igamsung uva hung ngaicha ding ahin, hospital jong ahoi apha pha jong Kangpokpi lhanga inei pouvin. Chule thi dinga lupna a mi um ding, chule Lamka muna gache a kitaosah ding ho chu eihon themmo ichan ding uva le, tuni nikhoa hiche nakha jeh uva mi hung thi a, hiche nakha jeh uva adam ding jong hung thi a le, hiche chu nangho houbung in mo nahin kipoh diu ahi nalai e. Tunia iseinom u chu ahile, gal hi hung kitol pan ahitai. Tunia thil um chu Jinga ipi soh dem, tuna inoise uva chu kichai ding ahipon. Amavang, Pathen, i Pathen u, i tahsan u chu kitodet u hitin, hiche dungjuiya chun natong u hitin, ipu ipa teuvin 1917 laiya gal ana sat jeh uva chu, tuni geiya Kukite chu galhang te tai kiletsah u hi ngaina ahipon. Tunia galhang hiuva, itobang banga min bol uvam. Galhang te hipouvin, kitom lah u hitin, thingnoi pan uva, volunteer pan uva le, hiche nampi na ngaichat pet, thisan na ngaichat pet na hi, eihon thisan pe diu hi, thi dinga ipan diu hi, gal a hinna dinga training, meichang otdoh ji thipna dinga chu training u bol ahi nai. Amavang tunia hi thi ngama ipan diu hi. Hichepa chu nam mipite hoi nga kahin seipeh nom hin, chule tunia hin tahsan thudol a hin kisugenthei pou hitin, chule silah te ham, hoilai lai ham, amaho kona thu le la, gal a dinga hatna thei namu jou uva le chun, hiche jong chu jang uvin, asepoi. Chule tuni nikhoa hiche Meitei gal, hiti ding khati ding kitina mun jong hi nungdem pou te ti hi, hiche keima channel mangcha hi kahin sei hin, angainom ho, support ho jong kakipah in, anil teitei ho jong, nangho jong nabol thei chan kibol uvin, tahsan thudol ahin. Amavang hiche gal a hi koimacha apotdoh umlou dingu, ajamdoh jong umlou dingu, detchan a ipan diu. Ajam joljol, akhu hin dalha joljol jong chu, nikhat le eiho le eiho kikap diu. Hitia chu hinkho iman diu hi. Hiche hi tuni nikhoa inampiu khonung le min anoise nalou dinga detchan a ipan diu hi. Eima, ihou, itahsan Pathen chu detchan in kitu hitin, koimacha jong kiseise pou te ti pa hi achaina keiya gal a ilut ding jeh uva hi, hiche kahin sei hi, kakipah e.